Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, sekali lagi pada pagi yang mulia ini, pagi Jumaat, kita dapat menambah lagi ilmu pengetahuan kita tentang agama Islam yang kita cintai, yaitu tentang jawapan tepat terhadap soalan mukar wa nakir di dalam kubur. Macam mana cara kita supaya dapat menjawab dengan tepat? Topik kita pada hari ini termasuk salah satu pertanyaan yang penting yang akan diajukan oleh mukar wa nakir nanti di alam kubur. Apakah agama kamu? Pembahasan tentang topik ini sangat penting, sangat mustahak, lebih-lebih lagi pada hari ini. Terdapat sekelompok manusia yang coba mempertikaikan tentang agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk dari kalangan umat Islam yang berada di Nusantara. Kalau di Indonesia sudah mula muncul suara yang ingin memperjuangkan Islam Nusantara. Di Malaysia pula muncul akhir-akhir ini Islam Melayu yang kononnya berbeza dengan Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka mendakwa kita mesti ikut agama Islam sesuai dengan budaya kita, sesuai dengan negeri kita. Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah untuk orang Arab kononnya. Mereka mendakwa Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya untuk orang Arab. Bukan untuk kita. Sebenarnya dakwaan itu menunjukkan betapa dangkal dan ceteknya ilmu mereka tentang Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran dengan begitu jelas. Antara lain firman Allah, "Wa ma a'udzu billahi minasyaitonir rajim
wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami utus engkau, hai Muhammad, kecuali untuk membawa rahmat bagi seluruh alam. Apa makna seluruh alam? Allah tidak sebut wa ma arsalnaka illa rahmatan lil arab. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah berbeza dengan rasul-rasul sebelumnya yang Allah utus untuk kaum masing-masing. Malah pernah terjadi pada zaman dahulu beberapa rasul diutus oleh Allah serentak untuk kaum masing-masing. Sebagai contoh, Nabi Ibrahim di Palestin. Pada masa yang sama, Nabi Lot itu di Jordan, di kota Sodom, yang Allah balikkan menjadi laut mati. Sodom dan Palestin itu berbatasan saja. Ibrahim untuk orang Palestin, Nabi Lot pula untuk orang Sodom. Berbeza halnya dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas." Kami tidak utus engkau, hai Muhammad, kecuali untuk seluruh manusia. Kaffatan linnas. Di sini kelebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibandingkan dengan nabi-nabi atau rasul-rasul sebelumnya. Dan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkuat kuasa, berlaku hingga hari kiamat. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah rasul yang terakhir. Dan itu di antara hikmahnya. Mengapa Al-Quran satu-satunya kitab dari langit yang dijamin tidak boleh dipalsukan hingga kiamat? Sebagaimana firman Allah pada ayat yang ke-9 dari surat Al-Hujr, "Wa ma arsalnaka inna nahnu nazzalna adh-dhikr wa inna lahu lahafizun." Sesungguhnya kamilah yang menurunkan az-zikr, yakni Al-Quran, dan sesungguhnya kami pula lah yang akan memeliharanya daripada dipalsukan. Apa sebab? Taurat tidak pernah mendapat jaminan tersebut. Sebab telah berakhir Taurat atau Musa, muncul Nabi Isa dengan Injilnya. Injil juga tidak ada jaminan tidak boleh dipalsukan. Apa sebab? Akan muncul Rasul yang terakhir, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawa Al-Quran untuk membetulkan apa yang ada dalam Taurat dan Injil. Tetapi Al-Quran yang diturunkan kepada Rasul terakhir, Allah jamin tidak boleh dipalsukan. Itu sebabnya hari ini di antara taktik cara orang-orang kafir memesongkan ajaran Islam, mereka palsukan Al-Quran, mereka sebarkan di sekolah-sekolah. Ini terjadi. Mudah-mudahan tidak terjadi di Malaysia. Tapi yakinlah, apa yang Allah Subhanahu wa taala jaminkan bahwa Quran tidak boleh dipalsukan. Itu sebabnya para hufaz, orang-orang yang hafal Al-Quran, sangat banyak hari ini. Itu sebabnya wujudnya markas tahfiz sangat diperlukan. Sebab mereka lah nanti yang akan membela Al-Quran bila ada orang-orang yang ingin memesongkan kandungan Al-Quranul Karim.
Itu sebabnya kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, wujudnya markaz tahfiz dibolehkan untuk kita support dengan wang zakat. Sebab itu satu di antara cara untuk menjamin ketulenan atau keaslian Al-Quranul Karim dengan berkat banyaknya orang-orang yang menghafal, anak-anak kita yang menghafal Al-Quran. Sehingga dengan sebab itu Quran tidak dapat dengan sesuka hati diselewengkan. Baik, sekarang kita masuk kepada topik yang akan kita bahas, apakah agama kamu? Ustaz lihat membahas topik ini ada 16 poin. 16 poin. Lebih kurang 40 muka surat. Oleh sebab itu Ustaz terpaksa bagi dua. Pertemuan kita pada pagi ini akan membahas 8 daripadanya. Minggu hadapan insya-Allah 8 poin lagi. Semuanya berkaitan tentang apakah agama yang kamu anuti. Supaya jawaban kita tepat, kita perlu tahu macam mana cara kita untuk meyakinkan sehingga dapat menjawab nanti soal mukar wa nakir. Wama dinuka, apakah agama kamu? Okey. Lihat muka surat 103. Apakah agama kamu? Kenalilah apakah agama kita untuk keselamatan kita di dunia dan di akhirat. Rupanya memeluk agama tertentu yang boleh menjamin keselamatan kita bukan hanya di dunia tapi juga di akhirat sangat mustahak. Sebab menurut keyakinan dan kepercayaan kita, tidak seorang pun yang meninggal dunia lalu dikebumikan dalam kuburnya, melainkan rohnya akan dikembalikan ke dalam jasadnya. Kemudian akan datang dua malaikat menghampirinya dan seterusnya bertanya kepada jenazah, ma dinuka, apakah agama kamu? Ingat hadirin dan hadirat, catat ayat 65 surat Yasin. Apa kata Allah? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu kami akan kunci dan tutup mulut-mulut mereka. Dan yang akan bercakap dengan kami adalah tangan-tangan mereka. Dan yang akan menjadi saksi kaki-kaki mereka terhadap apa yang mereka dulu telah usahakan. Maknanya, kata ulama tafsir, itu bermakna yang akan menjawab soalan mukar wa nakir adalah amal kita, keyakinan kita, bukan mulut. Mulut sudah dikunci. Mulut tidak function lagi. Loya buruk macam mana pun dulu di dunia, tak boleh loya buruk ketika itu. Amal yang akan menjawab. Oleh sebab itu, buat persiapan dari sekarang. Ini dia. Hadis ini telah kita ulang berkali-kali. Daripada Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah telah bersabda, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam dzakara al-'abd al-mu'min idza dufina fi qabrihi wa ya'tihi malakani fayujlisani wa yaqulani lahu ma dinuka wa yaqulu dini al-islam fayaqulani lahu wa ma 'ilmuka fayaqul qara'tu kitab Allah fa amantu bihi
wa saddaqtu. Terjemahannya, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut tentang seorang hamba yang beriman, al-mu'min. Orang beriman apabila ditanam dalam kubur, apabila sudah dikebumikan di dalam kuburnya, maka dua malaikat akan datang kepadanya, lalu bertanya, apakah agama kamu? Lalu dia menjawab, agamaku Islam, dini al-Islam. Selanjutnya dua malaikat itu bertanya lagi, bukan itu saja. Dari mana kamu mengetahui bahwa Islam itu agama yang kamu anut ketika di dunia? Dari mana kamu tahu agama yang wajib dianut adalah agama Islam? Lelaki mukmin itu menjawab, karena aku dulu di dunia membaca Al-Quran, lalu aku beriman, percaya dengan apa Quran sebut, dan aku pun membenarkannya dalam tindak tanduk harianku. Yes, itu dia jawaban mukmin. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini yang lulus dengan soalan apakah agama kamu. Atas sebab itu, nah ini dia. Ini pelajaran kita. Atas sebab itu, sesiapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui apakah agamanya. Bila dia baca Quran, dia akan tahu apa agama yang dia wajib peluk, yang dia wajib anut. Pertama, ini yang Ustaz katakan ada 16 poin. Karena masa kita hanya 1 jam, Ustaz batasi setengah daripadanya. Anggap sajalah ini, apakah agamamu bahagian pertama. Next week, insya-Allah, apakah agamamu bahagian kedua. Biar sedikit-sedikit, asalkan mantap. 8 poin ini pun dah cukup dah. Coba tengok. Yang pertama, barang siapa membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui bahwa agamanya adalah agama Islam. Agama Islam. Ayat manakah yang menyebut tentang perkara itu? Ini dia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna ad-dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang diredai Allah adalah agama Islam. Hanya Islam agama yang Allah redai. Ali Imran ayat yang ke-19. Dan ayat yang kedua, ini dibaca oleh khatib di atas mimbar setiap hari Jumaat. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hei orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Takutlah kepada Allah dengan rasa takut yang sebenar. Laksanakanlah suruhan Allah, jauhi larangan Allah dengan sebenar-benarnya. Dan jangan hendaknya kamu mati kecuali sebagai seorang Muslim atau Muslimat. Itu maksudnya. Diingatkan umat Islam hari ini, setiap hari Jumaat, biasanya khatib tak pernah lupa berpesan dengan pesan ini. Yang paling utama, bahagian akhirnya, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kamu hendaknya jangan mati kecuali dalam beragama Islam. Itu satu.
izinkan Ustaz untuk ulang sekali lagi. Kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Tadi Nabi kata, orang beriman akan jawab, aku ketika ditanya dari mana kamu tahu Islam adalah satu-satunya agama yang kamu anuti, tidak agama lain. Hanya Islam agama yang benar. Lalu mukmin menjawab, aku baca Quran, lalu aku beriman kepadanya, lalu aku benarkan dengan tindak tandukku. Macam mana anda beriman dengan Quran? Macam mana anda melaksanakan kehendak Quran dalam kehidupan sehari-hari? Untuk kesekian kali Ustaz ingin dan suka ulangi. Kewajiban kita umat Islam terhadap Al-Quran ada 5. Pertama, al-imanu bihi, beriman. Dia adalah kalamullah, ucapan Allah. Jangan ikut sebagaimana dakwaan orang yang dikatakan pengasas agama Melayu. Al-Fatihah itu bukan daripada Allah. Al-Fatihah itu bukan dari Al-Quran. Allahu Akbar. Berat itu. Kalau kita dah belajar surah Al-Fatihah, malah kita pula mengatakan semua kandungan Quran itu ada dalam surah Al-Fatihah. Itu sebabnya Al-Fatihah dipanggil dengan Ummul Kitab atau Ummul Quran, induk Quran. Nah, orang yang sekarang ini sedang disiasat oleh pihak yang berwajib mendakwa Al-Fatihah itu bukan Al-Quran. Bahaya. Yang disebarkan oleh Ibu Yati. Mempertikaikan Quran itu perlu diikut oleh orang-orang Arab sahaja. Kita orang Melayu, tidak. Sebab Melayu itu maknanya menyembah Tuhan yang satu. Subhanallah. Dari mana dalilnya itu? Kewajiban pertama kita terhadap Al-Quran, pertama beriman pada Quran. Pertama sekali, Quran adalah kalamullah, diturunkan kepada Nabi Muhammad dalam bahasa Arab selama 23 tahun, sebahagiannya di Mekah, sebahagian di Madinah, dan kita mesti beriman. Quran tidak boleh dipalsukan hingga kiamat. Itu iman. Yang kedua, tilawatuhu. Kita kena baca. Baca Al-Quran dengan tajwid yang betul. Baru 2. Yang ketiga, al-fahmu bihi. Kita mesti faham Al-Quran. Sebab Quran adalah kitab pedoman, kitab panduan. Macam mana hendak dijadikan Quran sebagai pedoman bila kita baca kita tak faham? Mestilah faham. Baru yang keempat, al-amalu bihi. Setelah faham tafsirannya, barulah kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Al-amalu bihi. Sudah diamalkan, masih belum cukup. Ada satu lagi. Tablighuhu ilal akharin. Sebar-sebarkan kepada orang lain. Sebagaimana yang Ustaz sedang lakukan sekarang ini. Ustaz beriman, Ustaz baca, Ustaz faham, Ustaz amalkan untuk diri sendiri dan ahli keluarga. Dan Ustaz juga kena tahu, Ustaz kena beritahu kepada orang ramai. Sebenarnya ada 5. Jadi macam mana hendak jawab? Dari mana kamu tahu Islam itu agamamu? Lalu dia jawab, aku baca Quran. Aku beriman dengan apa yang ada dalam Quran. Dan aku benarkan dalam tindak tanduk harianku. Itu baru terlaksana bila 5 kewajiban terhadap Al-Quran dapat dilaksanakan. Menghafal Quran memang bagus.
Tapi bagi ustaz, belum cukup lagi sekedar hafal. Kalau hafalan itu bagaikan burung kakak tua, burung tiung, hanya pandai bercakap saja tapi tak faham apa yang dia cakap. Itu sebabnya kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran ada 5, bukan 2. Iman dan baca, belum. Faham melalui tafsir, amalkan secara peribadi, kemudian sebar-sebarkan. Okey, kita pindah ke poin yang kedua. Siapa membaca Al-Quran, dia akan mengetahui bahwa agama Islam sudah sempurna dan tidak perlu disempurnakan lagi dengan perkara-perkara bid'ah, pemikiran, pandangan, dan lain-lain lagi. Bila kita beragama Islam, agama Islam sebenarnya sudah sempurna. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul terakhir, Allah tidak akan matikan beliau. Allah tidak akan wafatkan beliau kecuali ajaran Islam telah sempurna disampaikan oleh baginda kepada umat. Apa sebab? Sebab baginda last rasul. Andai kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, agama Islam belum sempurna, siapa yang akan menyempurnakan lagi? Sebab rasul berikutnya tidak akan ada lagi. Itu sebabnya Allah berfirman. Ini ayat 3 surat Al-Maidah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Ini ayatnya. Bukan baca saja, faham maknanya. Baru mantap. Pada hari ini telah aku sempurnakan untuk kamu agamamu, kata Allah kepada Nabi. Dan telah aku cukupkan kepadamu nikmatku, dan telah ku redai Islam jadi agamamu. Tak berapa lama setelah ayat ini turun, baginda wafat. Ini memberi isyarat. Jangan tokok tambah dalam agama. Ustaz dapat pertanyaan bermacam-macam dari semalam lagi. Pagi ini lagi. Pak Ustaz, betulkah galakan agar esok hari Sabtu kita berpuasa pada 1 hari bulan Rajab, kemudian hari Ahad, kemudian hari Isnin, 3 hari berturut-turut. Siapa yang berpuasa awal Rajab 1, 2 dan 3 berturut-turut, maka dia akan mendapat pahala seperti telah beribadat sebanyak atau selama 700 tahun. Dan orang yang menganjurkan supaya berpuasa 3 hari itu pula akan dihapuskan dosanya 80 tahun. Semua ini mengarut. Tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam ganjaran seperti itu. Walaupun kita tak nafikan, Nabi sangat galakkan supaya memperbanyak berpuasa pada bulan-bulan haram, termasuk bulan Rajab. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Ini 4 bulan haram ini Nabi galakkan agar kita banyak berpuasa. Tetapi menyebut tentang ganjarannya sampai seolah-olah mendapat ganjaran beribadat 700 tahun. Semua ini mengarut, palsu. Ini yang kita maksudkan penambahan-penambahan yang tak pernah datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis palsu. Kalau ingin berpuasa, berpuasalah.
selang-selang hari ke, kecuali nanti pada 3 hari berturut-turut, 13 Rajab, 14, 15, yes, itu namanya puasa hari putih, atau setiap Senin dan Kamis, bila kita lakukan di bulan Rajab, memang lebih daripada bulan-bulan biasa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah sebut, "Qad taraktukum 'alal bayda'i lailuha kanahariha, la yazighu anha ba'di illa halikun." Coba dengar apa kata Nabi. Riwayat Imam Ahmad. "Sesungguhnya aku telah tinggalkan agama kepada kamu, malamnya sama dengan siangnya. Tidaklah tergelincir daripadanya orang yang hidup sesudahku kecuali binasa." Maksudnya, Nabi Muhammad tinggalkan agama Islam ini clear, jelas. Malamnya macam siangnya. Terang benderang. Itu sebabnya dalam beragama kita perlu dalil. Bunga cakap-cakap orang ini terikat dengan tarikat-tarikat tertentu. Tapi Ustaz, tarikat itu kan maknanya jalan menuju Allah. Betul? Tarikat diambil kata tarik. Tarik itu jalan. Ustaz pernah tanya ke depan kepada pensyarah ketika belajar di Islamic University Madinah. "Ya Syekh, ma makna tariqah? Apa makna tarikat?" Tuan Syekh jawab, Syekh Hamad Al-Ansari yang mengajar kami akidah. Kata beliau, "At-tariqu tariqatan. At-tariqatu tariqatan." Tarikat itu ada 2 tarikat. Kalaulah diartikan tarik itu jalan menuju Allah, pertama, jalan menuju Allah ikut cara Nabi Muhammad. Jalannya Nabi Muhammad. Satu lagi, tarikat jalan menuju Allah melalui jalan yang tidak diajar oleh Nabi. Kalau yang kamu maksudkan, tarikat itu exactly macam yang diajar oleh Nabi, ikutilah. Itu namanya syariat Islam. Salatnya, puasanya, zakatnya, bagaimana caranya, dan. Tetapi apabila mendakwa ingin menuju Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri kepada Allah bukan dengan cara yang diajar oleh Nabi, letakkan gambar guru di hadapan, meratib terhangguk-angguk sampai pingsan tak sadarkan diri, bukan itu cara yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Ustaz selalu ulang-ulang, Islam agama dalil, Islam agama hujjah. Bukan agama ikut-ikutan, bukan agama nenek moyang, bukan milik lebay-lebay kiai-kiai habib-habib tertentu. No. Itu sebabnya dalam beragama, untuk memastikan, tanya kepada orang yang arif, "Pak Ustaz, betul ke amalan ini? Pak Ustaz, betul ke amalan ini?" InsyaAllah Ustaz cuba akan jawab semampu yang boleh. Yang ketiga, kita masuk yang ketiga. Siapa membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui bahawa agama yang dia pilih untuk dirinya adalah Islam. Ini hampir sama dengan yang pertama. Kita ulang sekali lagi ayatnya. Inna ad-dina indallahil Islam. Ayat 19. Al-yawma akmaltu lakum dinakum
pada hari ini aku telah sempurnakan bagimu agamamu. Tak lama kemudian, setelah ayat ini turun, baginda wafat. Ini maknanya agama Islam yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah komplit. Bila dah sudah komplit, tak perlu adanya penambahan di sana sini. Ingat sabda Nabi, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad." Siapa buat amalan tidak ikut sebagaimana cara kami buat, sebagaimana yang kami suruh. Siapa buat amalan tidak sebagaimana yang kami suruh, maka amal itu ditolak. Oleh sebab itu, kalau zikir-zikir yang telah diajar oleh Nabi, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, la ilaha illallah, wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Mengapa tak ulang ini saja? Tak cari yang lain-lain. Yang ini jelas, clear. Kita telah bahas 2 minggu yang lalu tentang selawat, tentang takbir, tentang tahmid, tentang tasbih. Ini dalam pelajaran ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Amal itu saja dah cukup. Siapa membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 100 kali dalam sehari, confirm dia di dalam jaminan perlindungan Allah Azza wa Jalla dan syaitan tak boleh ganggu. Mengapa yang macam-macam begitu tidak diamalkan? Ini ada pula amalan-amalan baru-baru ini. Ustaz, perlukah kita hadiahkan Al-Fatihah untuk diri kita? Hadiah Al-Fatihah untuk Rasulullah? Hadiah Al-Fatihah untuk tuan-tuan guru? Ini pertanyaan pagi ini. Ustaz jawab, mendoakan orang-orang Islam, lelaki dan perempuan, orang beriman, laki-laki dan perempuan yang masih hidup atau yang sudah meninggal dunia, sangat bagus. Sangat bagus. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah semua orang-orang Islam laki-laki dan perempuan, orang beriman laki-laki dan perempuan, sama ada mereka hidup atau mati. Birahmatika ya arhamar rahimin. Bagus. Tapi tidak hadiah pula Fatihah kepada mereka, pada Nabi, kepada alim ulama. Tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cara macam itu tak ada. Bukan dari Nabi, juga bukan daripada sahabat. Mengapa kita ada-adakan? Bangun tidur, letak tangan di dada, kemudian, ya Allah, aku hadiahkan Al-Fatihah untuk diriku. Dari mana datangnya ini? Ini semua kerja syaitan. Kalau kita tidak amalkan yang datang confirm dari Nabi, tak terbuat kita banyaknya. Syaitan memang suka supaya kita beramal, tapi amal itu ditolak. Supaya boleh sama-sama dengan dia nanti dalam neraka. Ingat ya, dalam belajar, kita jangan hanya kejar fadilat, fadilat, fadilat. Kita juga perlu bimbang. Ada beberapa amalan-amalan yang jika kita lakukan, amal kita tidak ada value, tak ada nilai di sisi Allah. Apa antara lain? Syirik, khurafat, bid'ah.
menambah sana, menambah sini. Mengapa tak takut? Itu sebabnya kata Sufyan bin Uyainah, al-amalul qalilu ala sunnah khairum minal amalil katsiri ala bid'ah. Amal sedikit ikut sunnah Nabi jauh lebih baik daripada amal yang bertumpuk-tumpuk tapi dicampur baurkan dengan bid'ah. Bid'ah dengan makna yang tak pernah disuruh oleh Nabi. Agama Islam itu mudah. Kita saja yang menyusah-nyusahkan. Itu sebabnya Ustaz yakin dengan pertambahan ilmu Quran, sunnah Nabi sedikit demi sedikit, setiap hari kita sampaikan dan amalkan, itu jauh lebih baik daripada kita buat amal-amal yang tidak ada sumbernya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat, kaedah dalam Islam ada dua. Tolong ikuti. Tauhidullahi wahdah. Esakan Allah. Maksudnya beribadat hanyalah kepada Allah. Jangan kepada yang lain. Jangan ada karna lain. Itu namanya riya. Tauhidullahi wahdah. Tauhidkan Allah. Sembahkan Allah yang Maha Esa. Satu. Yang kedua, tauhidut tariqi ilaihi. Lalui satu jalan saja menuju Allah. Yaitu jalan siapa? Jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang diajar oleh baginda. Dua kaedah itulah, dua prinsip itulah sebenarnya yang tertera di dalam dua kalimah syahadat. Itu sebabnya Ustaz tak segan-segan menganjurkan. Bukanlah tidak bisnes sangat sebenarnya, tidak. Buku ini sangat mustahak. Buku ini sangat mustahak untuk dibaca dan dihadam. Hakikat dua kalimah syahadat. Sangat penting. Supaya kita terhindar daripada syirik, bila dah mantap asyhadu alla ilaha illallah, supaya kita mantap ikut sunnah Nabi, itu pula bahagian wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Okey, kita masuk ke yang keempat. Siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui asal-usul agama yang wujud di atas muka bumi ada 6 saja. Agama yang ada di atas muka bumi ini 6 sahaja. Yaitu agama Islam, agama Yahudi, agama Nasrani, agama Majusi, agama Sabi'in, dan agama musyrikin. Pak Ustaz, kami tak pernah dengar ada 6 agama di atas muka bumi dari dahulu. Yang Ustaz cakap ni bukan rekaan akal Ustaz. Allah yang cakap. Surat Al-Hajj ayat 17. Coba dengar baik-baik. Apa kata Allah? Betul tak semua perkataan Allah adalah benar belaka? Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang yang bertakwa. Ayat 2 dari surat Al-Baqarah. Ayat 147 dari surat Al-Baqarah. Al-haqqu mir rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran ialah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Nah sekarang tentang 6 agama di atas muka bumi itu,
terdapat di dalam ayat mana, Pak Ustaz? Jawabnya ayat 17 surat Al-Hajj. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabiina wan nasara wal majusa wal ladzina asyraku innallaha yafsilu bainahum yaumal qiyamah innallaha ala kulli syai'in syahid. Coba perhatikan terjemahannya. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, alladzina amanu. Orang-orang Yahudi, orang-orang Sabiin, orang-orang Nasrani, Kristen, orang-orang Majusi, orang-orang musyrikin, semuanya 6. Orang beriman maknanya Muslim, Yahudi, Nasrani, Sabiin, Majusi, musyrikin, semuanya 6. Allah akan memberi keputusan di antara mereka pada hari kiamat. Sesungguhnya Allah menyaksikan segala sesuatu. Yahudi kita tahu. Dibawa oleh Nabi Musa. Nasrani kita tahu. Yang dibawa oleh Nabi Isa dengan kitabnya Injil. Yahudi, Taurat. Majusi, penyembah api. Musyrikin, penyembah berhala. As-Sabiin. Ini para ulama banyak berbeza pendapat. Ada mengatakan As-Sabiun itu mereka penyembah matahari. Mereka yang menyembah malaikat. Mereka yang menyembah bintang-bintang. Allah Subhanahu wa taala yang sebut agama di atas muka bumi ini 6 sahaja. Orang yang beriman dari kalangan semua rasul-rasul, termasuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Majusi, penyembah api, yang disembah oleh orang-orang Parsi Iran pada zaman dahulu. Mereka penyembah api. Yahudi yang dibawa oleh Nabi Musa. Nasrani yang dibawa oleh Nabi Isa. Dan satu lagi, walladzina asyraku. Ini yang di agama yang dimiliki oleh golongan Arab jahiliyah, penyembah berhala. Okey, itu sekedar maklumat. Kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk ke dalam orang-orang yang beriman sampai akhir hayat kita. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, semua agama yang dibawa oleh Rasul sebenarnya adalah agama Islam. Yang dibawa oleh Nabi Adam, agama Islam. Yang dibawa oleh Nabi Idris adalah agama Islam. Yang dibawa oleh Nabi Nuh, agama Islam. Nabi Ibrahim, agama Islam. Itu sebabnya doa wajah tu wajhiyah itu sebenarnya dalam Al-Quran adalah ucapan Nabi Ibrahim. Wa ana awwalul muslimin. Aku adalah orang Islam yang pertama-tama. Semua para nabi dan para rasul beragama Islam, beriman pada Allah dan beriman kepada rasul masing-masing. Nah, sekarang kita pindah kepada yang kelima.
Siapa membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui bahwa semua agama adalah batil kecuali agama Islam. Semua agama adalah batil. Batil maknanya salah kecuali agama Islam. Itu sebabnya Ustaz ada sebut di dalam buku Ustaz, Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1. Islam adalah agama yang hak. Hak maknanya benar. Oleh sebab itu, hati-hati dengan dakwaan golongan liberal. Semua agama adalah sama. Statement itu sangat salah. Semua agama mengajak kepada kebaikan. Salah. Agama Yahudi, agama Nasrani membawa kebaikan ke? Sedangkan agama itu mendakwa Uzair anak Tuhan, Yahudi. Nasrani mendakwa Isa anak Tuhan. Agama baikkah itu? Bukankah itu ada unsur syirik? Gara-gara ada syirik, semua amal orang-orang Nasrani dan Yahudi yang mendakwa Tuhan ada anak, hancur, musnah, tidak ada nilai di sisi Allah sedikit pun. Allah berfirman, la in asyrakta la yahbatanna amaluk. Bila kamu terlibat syirik, hancur musnah seluruh amalan kamu. Agama yang hak, agama yang benar hanya Islam. La ilaha illallah. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yes. Itu dia agama yang benar. Agama yang diridai oleh Allah. Oh, apa dalilnya Ustaz dalam Al-Quran menunjukkan bahawa hanya agama Islam yang Allah terima? Lihat ayat berikutnya, ayat 85 dari surat Ali Imran. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Coba dengar baik-baik terjemahannya. Barang siapa mencari agama selain agama Islam, maka sekali-kali tidaklah akan diterima agama itu daripadanya. Dan dia di akhirat termasuk orang-orang yang rugi. Jangankan amalan baiknya Allah tak terima, agamanya sendiri Allah tak terima. Sama ada dia penyembah api, sama ada dia Nasrani, sama ada dia Majusi, sama ada dia Yahudi, sama ada dia musyrikin, semua Allah tolak, Allah reject agamanya, Allah reject segala kebaikannya. Yang Allah terima satu saja, yaitu mereka yang beragama Islam. Sebab itu saja agama yang Allah redai. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, siapa yang mengamalkan 3 kali pagi, 3 kali petang, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Artinya, aku reda Allah sebagai Tuhanku. Raditu billahi rabba. Aku reda Allah sebagai Tuhanku. Wa bil islami dina. Aku reda Islam sebagai agamaku. Wa bi Muhammadin rasulan wa nabiyya. Dan aku reda Nabi Muhammad adalah rasul dan nabiku. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ada sebut zikir itu di dalam buku wirid pagi dan petang. Amal 3 kali pagi, 3 kali petang, kata Nabi, dia layak mendapat syafaatku.
dia layak mendapat reda Allah. Dia layak mendapat reda Allah bila baca wirid tersebut 3 kali pagi dan 3 kali petang. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasulan wa nabiyya. Allahu akbar. Silakan amalkan. Kita sebut zikir itu sebab ada kaitannya. Agama yang kita mesti anut dan peluk hanya Islam saja. Agama yang akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Nah, sekarang yang keenam. Siapa yang membaca Al-Quran, dia mengetahui bahawa semua syariat agama langit sebelumnya telah mansukh, yakni terbatal dengan syariat agama Islam. Ini membawa maksud semua kitab dari langit mansukh. Apa makna mansukh? Cancel, terbatal dengan turunnya Al-Quran. Ustaz ulang sekali lagi. Pada garis besarnya, agama di dunia ini dua saja. Apa dia? Dua agama. Satu agama langit, satu lagi namanya agama bumi. Agama langit maknanya agama yang dibawa oleh Rasul. Allah angkat manusia pilihannya sebagai Rasul, Allah turunkan wahyu, lalu namanya kitab dari langit, semuanya dari langit. Ketetapan dari langit, karena Allah di langit. Allah yang mengangkat manusia pilihannya sebagai Rasul, Allah turunkan wahyu kepada Rasulnya, lalu dalam bentuk kitab. Sejak daripada Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, semua Nabi-Nabi. Sebenarnya mereka semua ada kitab. Cuma tidak semua kitab itu diberitahu oleh Allah. Yang kita hanya tahu Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran, Suhuf. Semua itu namanya agama langit. Yang kedua agama bumi, iaitu agama rekaan manusia. Agama Hindu, agama Buddha, agama Majusi, agama Sabi'un, penyembah bintang, penyembah matahari. Itu semuanya agama bumi. Maksud yang keenam ini, jangankan agama bumi cancel, mansukh, bukan datang dari Allah, agama langit pun cancel. Agama yang dibawa oleh Nabi Nuh cancel setelah datang Nabi Ibrahim 1000 tahun kemudian. Ajaran Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishaq cancel setelah datangnya Nabi Musa dengan Tauratnya. Ajaran Nabi Musa juga cancel setelah 1800 tahun kemudian muncul Nabi Isa dengan Injilnya. Cancel lagi. Yang berlaku adalah agama Isa. 600 tahun kemudian muncul Rasul terakhir bernama Muhammad dengan Al-Qurannya. Begitu Nabi Muhammad dengan Al-Quran muncul, cancel lagi Taurat, Injil dan Zabur. Itu maksudnya. Jangankan agama bumi, rekaan manusia, agama langit pun cancel. Yang disebut dengan istilah agama mansukh, terbatal. Itu sebabnya Al-Quran dipanggil Muhaimin. Muhaimin maknanya kayu pengukur. Kebenaran itu ada dalam Quran. Itu sebabnya
Kalau Yahudi mendakwa Uzair anak Tuhan, kalau Nasrani Kristian mendakwa Isa anak Tuhan, Allah Subhanahu wa taala bantah secara terang-terangan, lam yalid walam yulad. Nah, apa yang Quran cakap itu yang benar. Bukan apa yang mereka reka-reka. Ditambah pula Taurat dan Injil tidak ada jaminan daripada Allah. Itu sebabnya kedua-dua kitab itu terdedah dengan pemalsuan. Berbeza dengan Al-Quran. Beruntunglah kita menjadi umat akhir zaman yang diberi oleh Allah kitab Al-Quran, dijamin pula sampai kiamat tidak boleh dipalsukan. Hanya saja, sayangnya umat Islam tidak banyak mau tahu apa yang ada dalam Quran. Mereka hanya baca Quran tapi tak faham. Macam mana nak jadikan Quran sebagai pedoman? Itu sebabnya Ustaz ambil satu inisiatif 2021 kita mesti belajar tafsir dari awal Al-Fatihah, Al-Baqarah. Takut tak kesampaian, kita juga tutup esok hari Sabtu juz 30. Jadilah daripada tidak sama sekali. Itu sebabnya Ustaz harap mudah-mudahan bukan saja hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang dengar, kalau tahu betapa pentingnya ilmu-ilmu semacam ini, share dengan saudara mara, share dengan kawan-kawan kesayangan kita, supaya mereka juga sama-sama selamat dengan kita di akhirat nanti, khasnya di alam kubur ketika menjawab soalan mukar wa nakir. Ustaz tak pernah mendakwa ajaran Ustaz lah yang terbaik. No, bukan itu. Tapi Ustaz ingin ajak jemaah sekalian yang dikasihi dan disayangi sekalian, mari kita kembali kepada ajaran Islam yang sebenarnya. Ajaran Islam yang sebenarnya, referensinya dua saja, Quran dan Sunnah. Kecuali jika tidak ada keterangan di dalam Quran dan Sunnah secara nyata, baru ambil pandangan para ulama yang disebut dengan ijma, qiyas dan lain-lain. Itu sebabnya kata Nabi, aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Ini membawa maksud semua kitab dari langit mansukh dengan Al-Quran. Semua kerasulan mansukh dengan risalahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan atas sebab itu semua syariat agama terdahulu terbatal setelah pengutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni banyak ayat-ayatnya. Antara lain Allah berfirman, wa anzalna ilaikal kitaba bil haqq musaddiqan lima baina yadayhi minal kitab wa muhaiminan alaih. Lihat ada kata-kata muhaiminan. Dan kami telah turunkan kepadamu Al-Quran dengan membawa kebenaran. Lihat, Quran membawa kebenaran. Bil haqq, membenarkan apa yang sebelumnya, yang tercantum di dalam kitab-kitab sebelumnya, Taurat dan Injil yang original. Quran membenarkan, yaitu kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya, dan batu ujian terhadap kitab-kitab yang lain. Batu ujian maknanya Quran adalah standard. Seolah-olah bila kita belajar Quran, seolah-olah kita belajar semua kitab-kitab terdahulu. Sebab pada garis besarnya semua ada dalam Quran. Itu sebabnya Quran dipanggil muhaimin. Dan Allah sebut bahwa Yahudi dan Nasrani memang tidak akan reda dengan agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini dia ayat 120. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudi dan Nasrani tidak akan reda dengan agama Islam
sehingga kamu ikut mereka. Lihat, Yahudi dan Nasrani mau supaya kita ikut mereka. Mereka enggan ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa kata Allah? Qul inna hudallahi huwal huda. Ketahuilah, katakanlah, sesungguhnya hidayah itu, petunjuk itu adalah petunjuk daripada Allah. Wala ini taba'ta ahwa'ahum ba'dallazi ja'aka minal ilmi ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Katakanlah, sesungguhnya petunjuk Allah itulah petunjuk yang benar. Dan sesungguhnya jika kamu mengikuti kemahuan mereka, Yahudi dan Nasrani, setelah pengetahuan datang kepadamu, maka Allah tidak lagi menjadi pelindung dan penolong bagimu. Allah SWT berlepas tangan. Tak mau bantu kita lagi. Kalau cara hidup kita telah cenderung kepada Yahudi dan Nasrani. Baik, kita berpindah kepada yang ketujuh. Siapa membaca Al-Quran? Ini sekali lagi. Siapa membaca Al-Quran? Niscaya dia mengetahui bahawa kuasa atau hak yang menetapkan semua agama adalah Allah. Bukan kuasa dan hak manusia. Siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui bahawa yang punya hak, yang punya kuasa, yang punya otoriti menentukan agama itu adalah hak mutlak Allah Azza wa Jalla. Mana ayatnya Pak Ustaz? Ini dia. Lengkap. Cuma Ustaz pernah ingatkan pada jemaah, bila disebut ayat-ayat ini, tak payah hafal. Kita yang sudah lanjut usia ni, susah nak menghafal. Kalau begitu Pak Ustaz, apa yang kami patut lakukan? Nasihat Ustaz, fahami saja makna yang terkandung dalam ayat. Menghafal lain. Memahami apa yang Allah kata itu lain. Faham saja. Tak hafal ayat tak mengapa. Kalau hafal lagi bagus. Itu sebabnya dari 5 kewajiban umat Islam terhadap Quran, ada tak hafazan? No. 5 itu iman, baca, faham, ini faham, amal dan sebar-sebarkan. Tak ada hafal tu tak ada. Sebab Allah tahu tak semua manusia boleh menghafal. Yang penting faham. Dengan kefahaman itu yang akan dapat kita menjawab soalan mukar wa nakir nanti di akhirat. Kita bawa satu ayat tentang hak menetapkan agama itu adalah hak Allah. Syara'a lakum minad dini ma wassa bihi Nuha wallazi awhayna ilaika wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimud dina wa la tatafarraqu fihi. Dia telah mensyariatkan bagi kamu tentang agama apa yang telah diwasiatkannya kepada Nuh. Nuh disebut dahulu. Dan apa yang telah kami wahyukan kepadamu dan apa yang kami telah wahyukan, wasiatkan pada Ibrahim, Musa dan Isa. Tegakkanlah agama dan janganlah kamu berpecah belah tentangnya. Dalam ayat ini Allah menyebut 5 ulul azmi. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa dan kamu. Kamu di sini maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuh, kamu hai Muhammad, Ibrahim,
Musa dan Isa. Dalam ayat ini secara tersirat Allah menyebut 5 rasul yang paling utama yang pernah mendapat gelaran ulul azmi. Nah, yang terakhir sila lihat muka surat 116. Ini yang terakhir untuk pagi ini. Tadi kita dah sebut semuanya untuk membolehkan kita menjawab soalan wama dinuka, apakah agamamu, kita akan dapat menjawab dini al-Islam. Agamaku adalah Islam. Lalu Munkar wa Nakir tanya lagi, dari mana kamu dapat tahu bahwa Islam itu agamamu? Kita jawab, aku baca Quran. Lalu aku beriman apa yang ada dalam Quran dan aku pun membenarkannya. Nah, tadi Ustaz dah tulis dalam buku ini ada 16 poin dalam Al-Quran yang menyebut tentang jawapan soalan itu. Apakah agamamu? Cuma kita bagi 2 karena waktu yang sangat terbatas. Dari 16 pagi ini 8, next week insya-Allah 8 lagi. Apa dia yang ke-8 Ustaz? Barang siapa membaca Al-Quran, nescaya dia mengetahui bahwa yang berhak menentukan hukum halal dan haram hanya Allah yang Maha Esa, bukan manusia. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, dalam buku Ustaz Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1, bahagian akhir, kita ada sebut pembahagian syirik. Ada syirik besar, ada syirik kecil. Syirik besar pula ada 8 jenis. Satu di antara 8 jenis syirik besar, syirkul hakimiyah, syirik hukum. Apa makna syirik Ustaz? Syirik maknanya menduakan Allah. Apa yang sebenarnya hak Allah kita bagi kepada yang lain. Itu namanya menyengutukan Allah. Itu namanya menduakan Allah. Ustaz buat contoh mudah. Salah satu syirik besar yang 8 itu, syirik sifat. Macam mana Pak Ustaz contohnya syirik sifat? Sifat yang seharusnya hanya milik Allah, lalu kita berikan kepada selain Allah. Contoh, siapa yang mengetahui perkara ghaib? Jawabnya, Allah sahaja. Cuma ghaib terbagi 2, ghaib hakiki, tak ada yang tahu kecuali Allah, bila umpamanya kita akan mati, bila kiamat akan terjadi, itu hanya ada dalam ilmu Allah sahaja. Malaikat, para rasul tak tahu. Tapi ghaib yang satu lagi, ghaib idhafi. Ini pengecualian, iaitu ghaib tambahan, dapat diketahui oleh sesetengah rasul yang Allah redai. Man irtada min rasul. Rasul mengetahui beberapa perkara ghaib tambahan. Seperti apa tanda-tanda dekat kiamat. Itu ghaib idhafi. Sebab para rasul terima wahyu. Allah boleh beritahu pada rasul yang Allah tak beritahu kepada umat manusia biasa seperti kita. Jadi ringkasnya, yang mengetahui perkara ghaib hanya Allah. Oleh sebab itu, apabila kita datang ke dukun, tukang tilik, tukang tenung, kepada bomo, lalu bomo pun meramalkan, dalam dirimu ini ada 17 ekor jin. Oh, kamu nanti pada masa akan datang akan begini dan begitu. Bila kita percaya cakap bomo, kita telah terlibat dengan syirik.
Syirik apa namanya? Syirik sifat. Mengapa Ustaz dinamakan dengan syirik sifat? Selain kita meyakini Allah tahu perkara gaib, kita juga katakan bomo juga tahu. Ini maknanya kita telah menduakan Allah dengan bomo dalam bab sifat. Itu sebabnya namanya syirik sifat. Dan syirik sifat termasuk ke dalam syirik besar. Syirik besar dapat menghancurkan seluruh amal baik kita. Walaupun haji dah 10 kali. Walaupun umrah dah 50 kali. Walaupun kita bersedekah berjuta-juta ringgit untuk mangsa tsunami, banjir, gempa bumi, zero, tidak ada nilai gara-gara ada syirik seperti itu. Sebab Allah berfirman pada ayat 65 dari surat Az-Zumar, "Lain asyrakta layahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin." Az-Zumar 65. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalan kamu. Berapa banyak masyarakat Islam kita Nusantara, salat tak tinggal, puasa tak tinggal, pernah haji dan umrah, tapi masih lagi punya syirik sifat, percaya ramalan bomo. Mudah-mudahan bila dah dengar penerangan macam ini, segera tobat. Jangan tunggu-tunggu. Sekarang tobat. Istighfar, tinggalkan, jangan ke bomo lagi, ke dukun lagi. Yang kedua, menyesal karena dulu jahil. Dan yang ketiga, berazam dalam hati tidak akan ulang lagi perkara yang sama pada masa hadapan. Bila dah tobat itu datang balik. Datang balik amal-amal yang hancur itu. Ingat, pintu tobat akan tutup bila kita sedang nazar. Dan kita tidak tahu bila kita akan mati. Betul tak kematian boleh datang anytime? Allah Subhanahu wa taala berfirman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yaqbalu taubatal 'abdi ma lam yatagharghar." Sesungguhnya Allah menerima taubat hamba-Nya selagi dia belum nazar. Bila dah nazar, pintu taubat ditutup. Ustaz kembali kepada persoalan yang ke-8. Barang siapa membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui bahawa yang berhak menentukan hukum halal dan haram hanya Allah yang Maha Esa, bukan manusia. Oleh sebab itu jangan coba-coba. Kalau Allah Subhanahu wa taala katakan bahawa judi itu haram, coba tengok agama Islam Melayu mendakwa loteri itu halal. Lihat tu. Tidakkah itu syirik? Syirik itu namanya syirik hukum, syirkul hakimiyah. Syirik hukum adalah salah satu daripada jenis-jenis syirik besar yang boleh menghancurkan segala amal saleh kita. Tentang buktinya atau ayat-ayatnya bolehlah kita baca sendiri. Ustaz dah terlewat dari 1 jam kepada 1 jam seperempat atau 1 jam suku. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sebut pada pagi ini akan menjadi pegangan kita bahawa kita jangan berpindah lagi, malah tidak akan bercadang untuk pindah agama dari agama Islam sesuai dengan ajaran Quran dan Sunnah. Kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami memohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Ya Allah Subhanahu, ya Allah, ya Tuhan kami,
dorongkanlah kami, Ya Allah, untuk senantiasa mendalami selok-belok agama. Sebab Nabi-Mu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Barang siapa yang Allah menginginkan agar orang itu menjadi orang yang baik-baik, niscaya dia, yakni Allah, akan dorong dia untuk mendalami selok-belok agama. Oleh sebab itu, masukkanlah kami, Ya Allah, ke dalam golongan tersebut yang senantiasa mendapat bimbingan dan taufik-Mu, sehingga hati ini tergerak untuk mendalami selok-belok agama-Mu, berpandukan Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah, wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam akhir yang baik, akhir dalam iman yang murni, dan beramal saleh ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan akhir yang tidak baik, akhir dalam syirik, khurafat, dan bergelumang maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Ya Allah, ya Tuhan kami bertawasul kepadamu melalui nama-nama-Mu yang mulia dan sifat-sifat-Mu yang maha tinggi. Dan kami bertawasul kepadamu melalui amal-amal saleh kami seperti bacaan kami ayat-ayat Qur'aniyah, kehadiran kami dalam majlis yang penuh berkat ini. Kiranya Engkau angkatkanlah musibah bala COVID-19 daripada negeri kami ini dan negeri-negeri umat Islam lainnya. Khasnya Engkau angkatkanlah, Engkau selamatkanlah, Ya Allah, kami dan saudara mara kami, kaum kerabat kami daripada ditimpa oleh COVID-19. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.